My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us now. We have come again o with another ogbongelistic information. Una know say we make a promise say anytime wey any information enter, we go tanda here, torchlight am with una so that everybody go understand wetin come happen. As e dey reach our table now, na we say make we come torchlight am with una. Wetin happen, my people? They say Yul Edochie and Judy Austin, they don dey get kwanta o, they don dey get small small gbas gbos within them. And wetin be the problem? Na im we come here now, come make we torchlight. Yul Edochie and Judy Austin don dey get kwanta o. Hey, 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 nobody believe this. Judy Austin no see this coming, neither Yul Edochie saw it coming. But na so e dey happen now. Una know say yesterday, or was it yesterday or 2 days ago, I brought a gist here, say Yul Edochie, say im children now go become football team. Say e wan born 11 players. E wan produce the next Nigerian World Cup team. Na wetin Yul Edochie tell us o. Say him alone go produce 11 players of a team. Say na wetin him go produce o. He don brag am for social media, write am, paste. Everybody see am o. Even me, I make a video and a content of it, which I pasted either yesterday or 2 days ago, my people. So as Yul Edochie dey brag all those things, dey brag o, e no even end there. Yul Edochie come carry the thing enter house o. My people, as he carry am enter house, he come wake Judy Austin for night, come dey tell am o, say him wey be Yul Edochie, you know say him be Odogwu. Say Odogwu like am no fit, no go just have few few children. Say Odogwu like am no go get small small children or no go get pikin wey no reach 12 or 13. Say at least him go manage 11 pikin. My people, before we move on this gist, I welcome you to Naija Celebrity Gist TV. This is where it happened. This is where we torchlight the most important gist. As e dey enter our domot, na we dey torchlight am with una. We no dey lie, we no dey. Na so we see am, na so e enter reach us, na we dey torchlight. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. Try to subscribe to this channel and share the video with your friends and families and all your well-wishers. My people, all those our returning subscribers, we say una well done. All our remaining subscribers, we say we will dey pray for una, say may Baba God bless una nyafu nyafu. Give una everything una want to in Jesus' name. My people, no be small thing o. No be small thing o. Say as Yul Edochie talk that thing o, e no even end there. Yul Edochie carry the thing go house o. Whether Yul Edochie drink that day or whether he do so, I don't know wetin happen to am o. Whether he smoke or he drink, nobody knows. He come carry the thing, come wake Judy Austin for sleep. You know say Judy Austin carry belle now. So as Judy Austin dey for sleep, he go wake am o, tell am say, I say, I just thank God say you carry this belle, and as we dey hear say na twin, we thank God o. Because wetin dey my mind now, na the same thing wey you dey do. My mind now dey tell me say I go have 11 children. 11 children. He say, because I want, during that time, I go replace the one wey kpai, wey be Kambili, my first son. He go replace am. So I go have 11 children. So make you no vex o, because very soon, very soon, you know, this one wey you carry now no go be the end as you dey talk. Say another one go come, another one go come, another one go come, until they reach 11, because na 11 players na I wan born. Hey, my people, no be small thing o. Na Judy Austin begin dey provoke. Judy Austin begin dey provoke on Yul Edochie, tell am say, ah, and I know say all these things wey people dey tell me about you na truth. You no like me. So you wan make I kpai? And Yul Edochie, so na kpai na you dey plan for me. You dey plan for me say make I kpai. Because if no be kpai you dey plan for me, how you go see me? Okay, I don born one child for Mr. Chike. You know that. I no hide am from you. I don born one child for Mr. Chike. I don born two for Mr. Obasi. You know all these things. I no hide any of them from you. You know. You sabi everything about me. I don born for all these people. Now, e don reach you. I don born two for you. Carry one again. How many now? No be six? Then you still want me to go ahead and born another five. That's you want make I carry belle for another five times. How old am I? Yul Edochie, you no be better person. You no be better person o, my people. As Judy Austin dey pour her heart, dey shout, dey talk to Yul Edochie. Think say person wey dey talk, dey listen to wetin dey talk. Na Yul Edochie begin dey provoke, my people. Before you know it, Yul Edochie don slap Judy Austin. Na there kwanta start o, na there little gbas gbos start o. Judy Austin come tell am say, okay, you dey make these things up. Yul Edochie come vex, tell am say, see, if you are not ready to give me 11 children, no problem. I don't have any problem about that o. I don't have any problem about that. I had four with men and one kpai, e remain three. Now, I have two with you, plus the one that's coming, that's three, that's six. I need five more children. I need five more children. And if you no go fit give me the five more children, no problem o. I go still go to another woman, collect am. You know, so you see how we do am now? May no gree, I come to you. You gree, we don have two. One is coming, making it three. So if you no still continue, I go still drop you, go pray another person. E dey easy for me o, to marry as many wives I wan marry because I be Odogwu. Odogwu ka m bụ. I be Odogwu. My people, no be small thing o. Judy Austin felt so disappointed. In fact, our tori person tell us say Judy Austin never dey as disappointed as she was that day o. Say everybody wey see Judy Austin just dey pity am because you go see the disappointment in her eyes. Judy Austin was mad. Say, hey, like say e dey be like say, hey, has everything go? Na like this? Na wetin I enter inside? They say Judy Austin begin dey cry. Judy Austin begin dey cry, begin dey make phone calls. Judy Austin go call him mama, Judy Austin go call him friend, Judy Austin go call him friend o, he go call everybody say, "Come and see me o, I don finish. I don finish o, because Yul Edochie don dey threaten me say he go marry another woman o." When we never finish the one wey we dey inside, Yul Edochie don dey remember another person. And una know say Judy Austin no be the only person wey Yul Edochie get outside Queen May. Even before he marry Judy Austin, Yul Edochie dey kerewa many women. Na people know na for movie in, if you go to all those people wey dey follow them go movie location, you go hear say Yul Edochie na among the directors wey dey kerewa you before he go give you role to play. Yul Edochie sabi kerewa, everybody know. Na so he get Judy Austin na through kerewa for movie location. Na there everything start. And then come say no, because they say that guy, they say that woman wey dey call Judy Austin say e dey good for bed. Those wey no close to am say that everybody dey talk am wey dey movie location say, because as Yul Edochie do, say Judy Austin dey. Yul Edochie dey kerewa other men, other women. Judy Austin dey kerewa other men. That one no be problem for them. And two of them know say they dey kerewa, and they no dey quarrel about it because they are birds of the same feather and they flock together and they are partners in crime. They know themselves, and that is why everybody was surprised say they don dey quarrel now because of children. Because of children, na im dey quarrel, because nobody believes anything go make Yul Edochie and Judy Austin to ever quarrel in life, because those two people, they too serious o, they too serious for their problem. You know, if they are birds of the same feather, that's why many of us online in-laws, we believe say everything wey Yul Edochie dey do, say na reconciliation with Queen May, Judy Austin know about it, and there's a plan they are planning. No be just ordinary. There are something they are planning, and that's why nobody has ever believed that effort wey Yul Edochie dey put strongly, dey mount pressure, say he wan reconcile with him children and Queen May, because we know there is something they want to gain, and Judy Austin is involved. Judy Austin is not aside. But now, hey, that's why people are thinking, e be like say Yul Edochie smoke that day, or whether he drink that day. When they tell Judy Austin, before you know it, they don begin dey have small little kwanta. But my people, na so e be o, na so e reach our table. So when we touch light am o, Judy Austin and Yul Edochie don dey get kwanta o. Judy Austin don dey cry, dey call all him friend, dey call all him mama, all him friend and call him mama. Say, things are working wrongly o. Things are going to the left hand o. I no understand o. I no even know wetin I go do o. The man wey me and am dey live happily for all this while, wey I stake my life for, wey I have vowed to make sure I stay with am, no matter what happen, come rain, come sun, I am with him. People had already messed my life up. Still, I stood for Yul Edochie. See wetin Yul Edochie wan use pay me o. Na him Judy Austin come tell Yul Edochie say, "See, if you offend me, I go kpai you." Na that one enter Yul Edochie. He say, "I go kpai you. Bet me. If you offend me, I go kpai you." Na Yul Edochie and Judy Austin begin dey have little kwanta because of that o, my people. Na so e reach our table, say make we touch light am with una. As we dey speak now, for their house in Enugu, una know say they don pack out from Abuja because their landlord don pursue them. They now dey one apartment in Enugu. For their house now in Enugu, Yul Edochie and Judy Austin had serious kwanta over 11 children wey Yul Edochie say he wan born o. My people, if you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. Share this video with your friends, share this video with your family members, share this video with every platform where you belong to. My people, this is still Naija Celebrity Gist TV. Make una have a nice day. Bye.